Норуот эппит муудараһа баар, үтүө киһи аата үйэлэргэ сүппэт. Улуу Суорун Омоллоон эппитинии киһи олоҕор туохтан да күндүтүк сыаналанара киһи үрдүк аата, дьоло, айар үлэтэ. Иван Яковлевич биир киһи олоҕор баай, дириҥ ис хоһоонноох дьоһун олоҕу олорон кэллэ. Үлэһит киһи үтүө хаачыстыбатынан, дириҥ хорутуулаах, сатабыллаах халыйыытынан бүгүн аата ааттанар суола сураҕырар. Иван Яковлевич Танхаров Мэгэдьэк нэһилиэгэр 1938 сыллаахха ыам ыйын 31 күнүгэр Танхаровтар дьиэ кэргэттэригэр күн сирин көрбүтэ. Кыра эрдэҕиттэн сытыы-хотуу, түргэн-тарҕан уол оҕо этэ. Хатыы сэттэ кылаастаах оскуолатын төрдүс кылааһынан олох кырыымчыгынан үөрэнэн бүппүтэ. Саха оҕотун сиэринэн кыра эрдэҕиттэн айылҕаны кытта алтыһан от-мас үлэтигэр сүөһү-ас көрүүтүгэр эриллэн улааппыта. Дэгиттэр талааннаах буолан кыра эрдэҕиттэн баяҥҥа, гармошкаҕа оонньуур идэлээх этэ. Бэйэтин кэминээҕи көлүөнэ ыччаты бэйэтин тула түмпүтэ. Ол түмүгэр ыччаттар күүстэринэн кулууп дьиэтэ дьэндэйбитэ. 1961 сыл Иван Яковлевич кулуус сэбиэдиссэйинэн халыйааччы быһыытынан ананан үлэтин саҕалаабыта. Үөрэн-көтөн тураммыт, дьэ бу сахалар маннык дьиэ уокка олорбуттара диэммит, эдэр ыччаты иитиигэ баҕар туома туһалаах буолаары диэммит бу балаҕаммыт үлэлээн бүттэ дьэ эдэр ыччаттарга сахалар саха гынар курдук эдэр ыччат кыра сааһыттан үөрэниэхтээх диэммит онон кыаллаатаатыбыт онон кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар сахалар үгэстэрин тарҕатыахтаахпыт, ол туһугар үлэлиэхтээхпит. Билигин дьэ туматтар диэн чукчалар диэннэр. Дьэ ол олорбут дьонум төрүттэрэ буолар бу Кытархай диэн буолар. Бу Кытархай диэн киһи манна аамай аҕа баһылык буола олорбут, биһи билэрбит ити. Дьэ ити кэнниттэн кини уола Кутамай диэн эбит. Дьэ бу Кутамай кэнниттэн Кутамайын сэттэ уоллаах, Сүөкээн да, Кылападьыат диэн, Баҕырыыс диэн, Эдиэһит диэн, Суодьат диэн, Баҕачай диэн, Холорук диэн. Дьэ ити дьоннортон ыччат баҕа үөскээбит. Эбилин бу дьоннор ааттарынан сирдэр буолан тураллар. Ол курдук Уодьат диэн иһит баар, Баҕачай диэн буола баар, Кылападьыат диэн күөл баар. Итинтэн аҕалааннар дьэ баһаакаларыҥ тоҕустарыҥ дьэ манна аҕаларгыт Дьэ, биир дойдулаахтарбыт эһиги көмөҕүтүнэн бу Нэһилиэк нэһилиэгэр Дьөһөгөй оҕото диэн музей астыбыт. Итини буоллаҕына эһиги көмөҕүтүнэн уонна манна олорооччулар көмөлөрүнэн үлэлээн астыбыт. Үлэһит буоллаҕына кыайыы түөрт таһаҕалааппыт, ол хаҕалаан баран дьэ Эмиэ итинник грамотаттан грамотанан Иванов Иванова Мирослава Николаевнаны. Дьонноро бааллар да. Эмиэ итинник грамотанан наҕараадалана эдэр ыччат Попов Александр Афанасьевичка. Уонна култуура министрэ Андрей Саввич Борисов биһиэхэ бирикээс ыытта. 220 нүөмэрдээх бирикээс ахсынньы алтыс күннээҕи 2 икки сыллааҕы. Култуура үлэтигэр биһиэхэ активнайдык уонна элбэхтик үлэлээбитинэн саха култууратын туйгунан наҕараадалыырга Алексей Николаевич Иванову, култуура министрэ Борисов, Туттарбы Павловна, Александр Алексей Николаевич. Уонна итиннэ эбии махтал суругу туттарабыт. Билигин.